Hannig an galar dúorm fuair me amach go raibh mé a golasteach ins na duibheán le go deochalamm theachta éis ag na harda. I gáil siar ba óglaach acu, tá an dóin síolta agat, agus chuí tú isteach a breisiún bhí tú seach bliain déag déis. Seach bliain déag, yeah. Agus thug tú gailg bhí tú lífa fan ná bhí tú ní bliain déag déis. Nuair chuí tú ar plúid ba muinteorthu thug tú gailg de cemiala bhí tú mar chuid den ceannacht gailge. Rugú mai se a mé fariste ag dearú na chéigetí agus leis an orann ar a bhí síalabhad íháin againn mar fáistí, muid an mhaí séir seogainn mhaí fan thuaidh. Ach ní deag seasca thach dathraí sin, dathraí gachrúd dúine. An sin bhfuil is go raibh mé a bhád ar shiúil ach tíreach a lár bara ag an am céanna. Thula mé pléascú a réab mo clúasa. Bhí brablach, cré, deatach, deannach agus salahar an a scamel in our jimpel, agus scala lasracha ag dausa fríd an omláin. Tháinig mé Peter Johnson ag imach fríd an air, thar sceach agus brúach a bhí an aca linn go gníomhaí sé as ráir. So bhfuaimid sé céanna, bhuachaí mé buile im ocht agus séad an té féachhhar gaotha a caiith siar mé. Bhí me gansaí le tinne agus ma thuaile agus béal lán de cré. Bhí mé 4 bliain déag déis. An céad duine roiithne go mo fuair bás na córsan bell doras seolíne Terry McDermott a bhí 9 bliain déag déis. Ach an dhééis sin cail mé contas ar an méid daine a fuair bás. Chuir tú ahanrod is té amach sa baig a d'intinn. Níor smíní tú ar. Bhí na mantaí seo gine dry your eyes, get on with it. Catch yourself on, you can't stick the heat, get out of the kitchen. A ligú de daoine gola ré leis an murach de bhí a titsimach hartdónaí. Agus ar bhealach bhí orta de chud déanacht haon a chur bhólach le go deochalaid gola ré. Ach san an céanna bhí tú a deanú damaiste de géanacht haon. Ní go fiber bí agam a híl mé, ach baléir go raibh madú dú a buint gréim as am ó tamil fada. Gabhí le sa séideag, hui mé ag na caideabra máid an bháin, agus ní hopal am golasteach ar an áfig, ní rós ag an déabhí carlam, thoman mé ag ui mheabhairshláinte, hí mé sin coplúir a clig, as hui mé an bhála ag ma bhain célas ar mé te caidiú í orm, níl som déab te car. Agus thar an sé bhí an é sin, ní raibh mé teacht amach as an siomra Labhair, ní raibh mé ag leathú céalgú, ní chopal am ard ar daoine. Ar fiú ar a léad bliain, bhí mé moscailscap maidin ar a go teagan na bhuair mé bás ar na híthe. Ach bhí gúth beag éigean imach chligean ar álam tá tú a smíniú ar dói nach bhfuil réasanta. Agus sin cin mé go raibh gol agus cóirleoráil rud a rinn mé. An dói amíon an cibhne trámach, tá sé difriúil ón gra cibhne, tá rud granta in san mómante agus in san incin. Go dtí go deaglaat é fróise le gart agus theachta dearmaí leis, bíonn sé gramaíonn sin. Fuair mé amach leis an cóirleoireacht, go deaglaat strateisi úsáid le theacht thart ar sin. Ceann na rudaí a ddíar an cóirleoir orm na rudaí a bhreathú síos. Déan slínne. Bhí sé cathartach ar fad tú a bhreathú rud síos ar fearr. Bhí diabal a ardar agus LA agus suntas a ghlathú de rudaí éagsúla. Ní raibh sé de incin agam riú leabhar a scríú. Chuir sé Aintas an dón orm an méid daoine a híl mé gur daoine aontach leidir, aontach stúméad a danig thugam le linn an tréimhse sin ar a go raibh rud céanna orthu
dá creide tá paindéim de tráma amuigh sin agus gníomhaí ag an tús. Tá sínta teachar de gan Eorpaí seasamh ra, tá mé sínta glog, tá takeíochta í orm, ach an uair amháin a dearan tú sin, níl sé go teachar sin a rá. Bhfuil takeíocht ó ma háileach agus ó ma bhain céile go príomha agus ma fáistí deirí mé níos fearr. Agus an éis tá an éid an éagsúil, tá má buint soltas an saoil den céadúir. Rio River bhí mé tiomanta de gachrod. Ní ró go leor uaireanta in san lá le go deochailm na rudaí a bheith éigean dú a dheanú a chur a gréic. Ach fuair mé amach gur cuma. In dhearadh na dála, ní caithfí tú ahan rud a dheanú. Caith tú de dhéhéal a dheanú, taobh muid sin as cuma. Bhíon súbhnas aontacha go mnééis agus mé amuigh spáisteach. Mochaíam na rudaí atá gáil thart orm. Ba chóir go raibh muid a lig níos ardalach ar a chéile, agus caithfí muid na comharthaí suairte aitheant agus ará le daoine ar bhaid ar Lord faoi. Jan? Brish. Lei?